Ukuklewula kweqhude ekuseni ayikho inkomo yokuthola. Njalo la ngokubambisana ungabathanda bonke, kepha enhlizweni yakho ungabeki nalinye lamagama ashelelayo abawakhuluma kuwe njalo lapho nihlangene, kepha emqondweni sibe nakho ukuba abantu okwesimo sezulu baphila ngokuguquguquka, bayashintsha okwalemfula egelezayo kanjalo, bayedlula qede bashintshe imibala okwezinwanga. Ngokuba nabo bonke laba esinokudlelana nabo izithebe ngokubambisana, sikha phansi naphezulu okohleko lamatshitshi emfuleni, okwamazolo ebonilanga, bayoshabalala mhla sikhashela, baze babe ngabokuqala nokujukujela izimbokodo sifila nangamathe zisinetha. Ngokuba amaqaphelo abaningi abanzi okwehlela ukhozi abukhali ekuboneni izeduko zabanye, kepha alufini basakufiyoza lapho eshalazela izidini zokucedwa kubo. Zimila uqadolo, ukudla uthukela, uqethu, imbuyabatho, yigcuma kanye nonkunzane, ngokubaphilisa kamnandi nompe phakathi kwabaningi, kepha okwezibawu zibaphakamisele izinqumo, zibahlaba ngakodwana ebumnyameni. Ngokuba abaningi bayayithola intokozo kanye nemfudumalo ekulimaleni nasekuphukeni kwezinhliziyo zabanye. Manje-ke ngifuna sonke la singakhohlwa lapho sihlala ngokukhumbula ukuba ngampela indodana yomuntu kayibanga nophetho embusweni wakwelizayo, kepha nesoni eyahlangana naso onqamlezweni ngemihla yokugcina. Ngokuba nabo bonke laba esinokubambana nabo ngokuxhawulana lapho situsana nemisebenzi emihle ngokuba sithandana, iningi labo kokuhle kukuhle libheka ichashaza elincane endwangweni emhlophe, maqede iphenduke isidwedwe sokunweshulwa ngabaningi. Alize ningichaza lapho senibuthana okwamanqe bonisidumbu niqoqana ngaloyo enimsola ngokuphambuka endleleni yasemthethweni wasekuphileni, nize nimemezane ngamazwi namagama amakhulu ngaye idubukele, kwazise phela nina kaninazici zomkhondo. Ningichaza kakhulu-ke lapho senivusa nobe sebulele bungenakuvusa ubungani, lapho senifuna ukumbethela yena emthini wehlazo. Ngimi lapha nje ngisaqiniswe yizo izinhlamba zamagama enangibheca ngazo ngosuku olukhulu mhla ningicenda kanjalo, nethemba lokuthola abafowethu kule ndlela. Esiyihambayo ungalilahlile. Kungelahlwe mbeleko ongakufelwa. Ngiyohlala la emlindelweni wabo ngibalinde iyoze ihlangane inkawu nesikhwebu sihambe sonke luhambo lakwandlelani phila ngeyena. Mina-ke lo mfo kaZungu obami ubudoda ngibhale encwadini yami yokubhalela. Kepha ngikuveza lapho konke okuza kimi ngiqonda njengokufa uma kufika engabiziwe. Ngokunjalo ibhubesi liyayizingela inyamazana nesilahlekile liyaqonda kuyo. Ngokunjalo obami ubudoda ngiveza phakathi kwenu lapho ngiqondana nabo ngqo bonke abangibhalayo.